Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Channa Vallabha Girivardhari Gopi Channa Vallabha Girivardhari Jasodanandana Braja Jana Ranjana Jasodanandana Braja Jana Ranjana Jamuna Chera Vanachari Jamuna Chera Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna,
Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jayam Vishnupad Paramahamsa Parivajakacharanjam Ashtadharasadashi Shima. His Divine Grace Srila A.C. Bhaktivedanta Dandi Goswami Maharaj Prabhupada Ki Jai. ISKCON founder Acharya Srila Prabhupada Ki Jai. Patita Pavana save the fallen souls. Srila Prabhupada Ki Jai. Srila Prabhupada flooding the whole universe with an ocean of ecstatic Krishna Prema Ki Jai. Jayam Vishnu Vanamahamsa Priva Jagacharja Ashtadharasadashi Shimad. His Divine Grace Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada Ki Jai. Ananta Kodi Vaishnava Vrinda Ki Jai. Nama Chanja Srila Haridas Thakur Ki Jai. Param Sakaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Garadhar Shri Vasari Gaura Bhakta Vrinda Ki Jai. Shri Shri Radha Krishna Gopi Gopinath Shama Kund Radha Kund Giri Govardhan Ki Jai. Vrindavan Dham Ki Jai, Mayapur Dham Ki Jai, Navadip Dham Ki Jai, Jagannath Puri Dham Ki Jai, Ganga Mai Ki Jai, Jamuna Mai Ki Jai, Bhakti Devi Ki Jai, Tulsi Devi Ki Jai, Samaveta Bhakta Vrinda Ki Jai, Gora Premananda. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Guru and Gauranga. All glories to His Divine Grace, Srila Prabhupada. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Padistaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gaudavani Pacharine Nirvishesha Shunyavadi Pascharcha Desha Tarine.
So now we have another wonderful opportunity to get out of Maya. Tā mums ir kārtējā brīnišķīgā iespēja tikt ārā no mājas. Right now we're in Maya. Šobrīd mēs esam mājā. We're covered by the clouds of the modes of nature. Mēs esam pārklāti ar materiālās dabas mākoņiem. We're ignorant. Mēs esam neziņas pilni. We're miserable. Mēs esam nožēlojamā stāvoklī. We're bewildered. Apmulsuši. We're confused. Mēs esam, tas pats sinonīms But by citam hearing the vārdam. Bhagavatam from the great pure devotee, Srila Prabhupada, Bet, kad mēs dzirdam Bhagavatam no dižana svētākā Šrila Prabhupāda, with rapt attention, ar ļoti lielu uzmanību, we can become liberated immediately. mēs nekavējoties saņemam atbrīvi. Therefore, we should really tune in to what Prabhupada is saying today. Tāpēc mums ir ļoti jānoskaņojas uz to, ko Prabhupāda ir teicis. So today we are reading from Srimad Bhagavatam, 3rd Canto, chapter 26, text number 3. Šodien lasām no 3. dziedājuma 26. nodaļas 3. pantu. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Anadi Atma Purusha Nirguna Pakrite Pada Pratyak Dhamma Svayam Jyoti Vishvam Yena Samanvitam Anadir Atma Purusho Nirguna Prakrite Para Nirguna Prakrite Para. Pratyagdhama Svayang Jyotir Vishvangena Samanvitam Anadir Atma Purusho Nirguna Prakrite Para Pratyagdhama Svayang Jyotir Vishvangena Samanvitam Anadiratma Purusha Nirguna Prakrite Para Pratyagdhama Svayam Jyoti Vishvamena Samanvitam Anadiratma Purusho Nirguna Prakrite Para Pratyagdhama Svayam Jyoti Vishvamena Samanvitam Anadiratma Purusho Nirguna Prakrite Para Pratyagdhama Svayam Jyotir Vishvamyena Samanvitam. Ladies, Nadiratma Purusho Nirguna Prakrite Para Pratyagdhama Svayam Jyotir Vishvamyena Samanvitam Anadiratma Purusho Nirguna Prakrite Para Pratyagdhama Svayam Jyotir
Vishvam Yena Samanvitam Anadir Purusho Nirguna Prakrite Para Pratyagdama Svayam Jyotir Vishvam Yena Samanvitam Anadi, without a beginning. не имеющий начала. Atma, the Supreme Soul. Высшая душа. Purusha, the personality of Godhead. Личность Бога. Nirguna, transcendental to the material modes of nature. Трансцендентная к трем гунам материальной природы. Prakrite Para, beyond this material world. За пределами материального мира. Pratyakdama, perceivable everywhere. Воспринимаемое всюду. Svayam Jyoti, self-effulgent. Лучезарное. Vishvam, the entire creation. Все творения. Yena, by whom? Кто? Samanvitam, is maintained. Поддерживает. Translation and purport by His Divine Grace, Srila Prabhupada. The Supreme Personality of Godhead is the Supreme Soul, and He has no beginning. He is transcendental to the material modes of nature and beyond the existence of this material world. He is perceivable everywhere because He is self-effulgent, and by His self-effulgent luster, the entire creation is maintained. Purport. The Supreme Personality of Godhead is described as being without beginning. He is Purusha, the Supreme Spirit. Purusha means person. When we think of a person in our present experience, that person has a beginning. This means that he has taken birth and that there is a history from the beginning of his life. But the Lord is particularly mentioned here as Anadi, beginningless. If we examine all persons, we will find that everyone has a beginning, but when we approach a person who has no beginning, he is the Supreme Person. That is the definition given in the Brahma Samhita, Ishvaraha Paramaha Krishnaha. The Supreme Personality of Godhead is Krishna, the Supreme Controller. He is without beginning, and He is the beginning of everyone. This definition is found in all Vedic literatures. The Lord is described here as the soul or spirit. What is the definition of spirit? Spirit is perceivable everywhere. Brahman means great. His greatness is perceived everywhere. And what is that greatness? Consciousness. We have personal experience of consciousness, for it is spread all over the body. In every hair follicle of our body, we can feel consciousness. This is individual consciousness. Similarly, there is super consciousness. The example can be given of a small light and the sunlight. The sunlight is perceived everywhere, even within the room or in the sky, but the small light is experienced within a specific limit. Similarly, our consciousness is perceived within the limit of our particular body, but the super consciousness, or the existence of God, is perceived everywhere. He is present everywhere by His energy. It is stated in the Vishnu Purana that ever we find anywhere and everywhere is the distribution of the energy of the Supreme Lord. In Bhagavad Gita also it is confirmed that the Lord is all-pervading and exists everywhere by His two kinds of energy, one spiritual and the other material. Both the spiritual and material energies are spread everywhere, and that is the proof of the existence of the Supreme Personality of Godhead.
The existence of consciousness everywhere is not temporary. It is without beginning, and because it is without beginning, it is also without end. The theory that consciousness develops at a certain stage of material combination is not accepted herein, for the consciousness which exists everywhere is said to be without beginning. The materialist or atheist theory, the materialistic or atheistic theory, stating that there is no soul, that there is no God, and that consciousness is the common result of a combination of matter, is not acceptable. Matter is not beginningless. It has a beginning, and this material body has a beginning. The universal body does also. And as our material body has begun on the basis of our soul, the entire gigantic universal body has begun on the basis of the Supreme Soul. The Vedanta Sutra says, Janmajasya, this entire material exhibition, its creation, its growth, its maintenance, and its dissolution is an emanation from the Supreme Person. In Bhagavad Gita also the Lord says, I am the beginning, the source of birth of everything. The Supreme Personality of God is described here. He is not a temporary person, nor does he have a beginning. He is without a cause, and he is the cause of all causes. Para means transcendental, beyond the creative energy. The Lord is the creator of the creative energy, and we see that there is a creative energy in the material world, but he is not under this energy. He is Prakriti Para, beyond this energy. He is not subjected to the threefold misery created by the material energy because he is beyond it. The modes of material nature do not touch him. It is explained here, Svayam Jyoti. He is light himself. We have experience in the material world of one light being a reflection of another, just as moonlight is a reflection of the sunlight. Sunlight is also a reflection of the Brahma Jyoti. Similarly, Brahma Jyoti, the spiritual effulgence, is a reflection of the body of the Supreme Lord. This is confirmed in Brahma Samhita. Yasha Prabha Prabhavata. The Brahma Jyoti Ramana effulgence is due to his bodily luster. Therefore, it is said here, Svayam Jyoti, he himself is light. His light is distributed in different ways as the Brahma Jyoti, as sunlight, and as moonlight. Bhagavad Gita confirms that in the spiritual world there is no need of sunlight, moonlight, or electricity. The Upanishads also confirm this because the bodily luster of the Supreme Personality of Godhead is sufficient to illuminate the spiritual world. There is no need of sunlight, moonlight, or any other light or electricity. This self-illumination also contradicts the theory that the spirit soul or the spiritual consciousness develops at a certain point in material combination. The term Svayam Jyoti indicates that there is no tinge of anything material or any material reaction. It is confirmed here that this concept of the Lord's all-pervasiveness is due to his illumination everywhere. We have experienced that the sun is situated in one place, but the sunlight is diffused all around for millions and millions of miles. That is our practical experience. Similarly, although the Supreme Light is situated in his personal abode, Vaikuntha or Vrindavan, his light is diffused not only in the spiritual world, but beyond that in the material world also. That light is reflected by the sun globe, and the sunlight is reflected by the moon globe. Thus, although he is situated in his own abode, his light is distributed all over the spiritual and material world. The Brahma Samhita 537 confirms this. Goloka eva nivasat yakilatma bhuta. He is living in Goloka, but still he is present all over the creation. He is the super soul of everything, the Supreme Personality of Godhead, and he has innumerable transcendental qualities. It is also concluded that although he is undoubtedly a person, he is not a Purusha of this material world. Mayavadi philosophers cannot understand that beyond this material world there can be a person, therefore they are impersonalists. But it is explained very nicely here that the personality of Godhead is beyond material creation. Перевод.
Верховная Личность с Богом – это высшая душа, не имеющая начала. Господь трансцендентен к гунам материальной природы и находится за пределами материального мира. Все мироздание покоится на лучезарном сиянии, исходящего от Него, и это сияние дает возможность ощутить Его присутствие всюду. Комментарий. Здесь сказано, что у Верховной Личности Бога нет начала. Господь – это Пуруша, высший дух. Пуруша значит личность. Все известные нам люди тоже являются личностями, но у каждого из них есть начало. Это значит, что некогда они появились на свет, и их жизнь началась в определенный момент времени, который можно установить. Однако Господа называют здесь анадой, не имеющим начала. Опросив всех людей, мы обнаружим, что у каждого из них есть начало, но когда мы найдем того, у кого нет начала нет, это будет означать, что перед нами Верховная Личность. Таково определение Бога, данное в Брахма-самхите. Ишвара Парамах Кришна, Верховная Личность Бога. Это Кришна, Верховный Повелитель. У Него нет начала. Он сам – начало всего сущего. Такое определение Бога дают все ведические писания. В этом стихе Господа называют также душой или духом. Но что такое дух? Дух – это то, что пронизывает собой все сущее. Слово «брахман» значит «великий». Величие Брахмана можно ощутить всюду. Что же составляет его величие? Сознание. Мы знаем, что такое сознание, потому что им пронизано все наше тело. Каждой клеточкой нашего тела мы ощущаем присутствие сознания. Это индивидуальное сознание. Помимо него существует сверхсознание. Объяснить это можно на примере солнечного света и света, исходящего от небольшого источника света. Солнечный свет виден всюду, и в комнате, и в небе, тогда как свет электрической лампочки можно увидеть только на ограниченном расстоянии. Аналогичным образом, присутствие нашего сознания можно ощутить только в пределах нашего тела, тогда как сверхсознание или присутствие Бога можно ощутить всюду. В форме своей энергии Господь пребывает в каждом уголке творения. В Вишну-Пуране сказано, что все, что мы видим вокруг себя, представляет собой различные проявления энергии Верховного Господа. Бхагавад-гита подтверждает, что Господь является вездесущим и в виде двух своих энергий, духовной и материальной, пронизывает все мироздание. И духовная и материальная энергии находятся всюду, и само по себе это доказывает существование Верховной Личности Бога. Сознание, пронизывающее собой все, не ограничено временными рамками. У него нет начала и, следовательно, нет конца. Данный стих противоречит представлениям о том, что сознание возникает в результате взаимодействия материальных элементов на определенном этапе эволюции, ибо здесь сказано, что вездесущее сознание не имеет начала. Выдвигаемая материалистами, атеистами теория, которая отрицает существование души, существование Бога и утверждает, что сознание является продуктом взаимодействия материальных элементов, совершенно неприемлема. Про материю нельзя сказать, что она не имеет начала. У нее есть начало. Подобно тому, как у нашего материального тела есть начало, есть оно и у тела Вселенной. Наше материальное тело возникло благодаря существованию души, и точно так же гигантское тело Вселенной возникло благодаря существованию высшей души. Джанмади Ася сказано в Веданта-сутре. Весь материальный мир изошел из Верховной Личности, и только ей обязан своим появлением на свет, эволюцией, существованием и разрушением. В Бхагавад-гите Господь также говорит: «Я – начало и источник всего сущего». Данный стих описывает Верховного Господа. Господь не принадлежит к числу смертных. У Него нет начала и нет конца. У Него нет причины. Он сам причина всех причин. Парах
значит трансцендентный, находящийся не в сфере действия созидательной энергии. Господь – Творец созидательной энергии. Материальный мир является царством созидательной энергии, но сам Господь не подчиняется ее законам. Он – пракрити пара, что значит тот, кто находится над материальной энергией. Находясь вне сферы ее действий, он не подвержен тройственным страданиям, источником которых является эта энергия. Материальные гуны не оказывают на него ни малейшего влияния. Об этом также говорится в данном стихе. Своям джьотих, он лучезарен по природе. Мы знаем, что часто свет, который мы видим в материальном мире, представляет собой отражение другого света. Скажем, лунный свет, отражение солнечного. Солнце тоже светит отраженным светом. Его свет – отражение сияния Брамаджоти. А Брамаджоти, духовное сияние, является отражением света, исходящего от тела Верховного Господа. Это подтверждает Брахма-самхита. Брамаджоти или сияние Брахмана – это свет, исходящий от тела Господа. Поэтому здесь сказано «Своям джьотих» – он сам является светом. Свет Верховного Господа распространяется в разных формах, как Брамаджоти, как свет солнца и как лунный свет. В Бхагавад-гите говорится, что в духовном мире не нужны ни солнечный, ни лунный свет, ни электричество. Это подтверждают и Упанишады. Духовный мир озарен сиянием, исходящим из тела Верховной Личности Бога. Поэтому там не нужен ни солнечный, ни лунный, ни электрический, никакой другой свет. Светозарная природа Господа также является аргументом против теории, гласящей, что духовная душа или духовное сознание возникает на определенном этапе эволюции в результате взаимодействия материальных элементов. Слово «своям джьотих» подразумевает, что дух по природе не имеет примеси материи и не зависит от материальных взаимодействий. Данный стих подтверждает, что представление о вездесущности Господа основано на том, что Его сияние пронизывает все сущее. Нам известно, что Солнце все время остается на одном месте, но его свет распространяется на миллионы и миллиарды километров. Мы знаем это из собственного опыта. Аналогичным образом, высший источник света всегда пребывает в своей обители, на Вайкунтхе или во Вриндаване. Но исходящий от него свет озаряет не только духовный мир, но проникает и за его пределы. В материальном мире этот свет отражает Солнце, а свет Солнца отражает Луна. Таким образом, хотя сам он пребывает в своей обители, его свет пронизывает духовный мир и все материальные миры. Это подтверждает Брахма-самхита 5.37. Он всегда пребывает на Галоке и вместе с тем находится в каждом уголке мироздания. Он сверхдуша всего сущего, верховная личность Бога, и его трансцендентным качествам нет числа. Из этого стиха также следует, что Господь, хотя и является личностью, Пурушей, не имеет ничего общего с Пурушами материального мира. Философы Майявади не способны понять, что за пределами материального мира может существовать какая-то личность, поэтому их называют имперсоналистами. Однако здесь ясно сказано, что личность Бога находится за пределами материального творения. Vandeham Shri Guru Shri Jatha Parakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raganatam Vitam Tam Sajivam Sadaitam Savadutam Padijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Ladita Shri Vishakanvitam Shah Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta
Swaminiti Namine. Namaste Sarasvate Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine. So, it's stated here very clearly, Anadi. Kā šeit ir skaidri teikts, Anadi. Adi means beginning and Anadi means no beginning. Adi nozīmē sākums, Anadi nozīmē bez sākuma. Many times I've been asked, where did Krishna come from? Daudzas reizes man ir jautājuši, no kurienes gan Krišna ir nācis. But Krishna didn't come from anywhere. Bet Krišna nav ne no kurienes nācis. Krishna is eternally existing without any beginning. Krišna ir mūžīgi eksistējis bez jebkāda sākuma. If Krishna came from somewhere else, that would be God, not Krishna. Ja Krišna būtu no kaut kā nācis, tad tas, no kā viņš būtu nācis, būtu Dievs, nevis Krišna. But it's interesting to note in this connection Bet ir interesanti atzīmēt šajā sakarībā, the way that Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur veids, kādā Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakurs has translated text number 39 from the 5th chapter of the Chaitanya of the Brahma Samhita. Kā viņš ir tulkojis Brahma Samhitas 5. nodaļas 39. pantu. Radmandi murti shakala niyamena tishtan nanavataranamakarod bhuvaneshu kintu krishnasvayam samabhavat paramapumanyo govindam adipurusham tammaham bhajami. Here's how he translates it. Lūk, kāds ir tulkojums. I worship Govinda, the primeval Lord, Es pielūdzu Govindu, sākotnējo Dievu, who manifested himself personally as Krishna kurš izpauda sevi kā Krišnu in the different avatars in the world. un kā dažādus avatārus šajā pasaulē. So if somebody asks you, where does Krishna come from? Un, ja kāds jautā, no kurienes Krišna ir nācis, You can say, well, he comes from Govinda. tad viņš nāk no Govindas. In other words, he's self-manifested. Tātad viņš ir sevi izpaudis. Yes, Krishna has an origin, Jā, Krišna ir pirmsākums, and that origin is Krishna. un tas pirmsākums ir Krišna. So it's a roundabout way of saying he has no origin. Un tas ir savādāk, kā mēs pasakām, ka viņam nav sākuma. In other words, Krishna is self-manifested. Citiem vārdiem sakot, Krišna ir pats sevi izpaudis. He manifests himself, Viņš izpauž pats sevi, and he manifests everything else. un viņš izpauž visu pārējo. Everything that exists is a manifestation of Krishna, Un viss, kas eksistē, to visu ir izpaudis Krišna, including Krishna himself. un ieskaitot pašu Krišnu. This reminds me of one deity. We just saw one deity in Vrindavan. Tas man atgādina par kādu dievību, ko mēs redzējām Vrindavanā. Perhaps you have seen that deity. Varbūt jūs esat redzējuši šo dievību. Radha Raman. Radha Raman. Radha Raman. Yeah. And who have seen that Radha Raman deity in Vrindavan? 1, 2, 3. Yes. Radha Raman, yes. So this deity, Gopal Bhatta Goswami, he had all these shilas. He was worshipping all these shilas. Gopala Bhatta Goswami, viņam bija šīlas, kurām viņš kalpoja. And some gentleman gave a donation of all this jewelry for decorating the deities. Un kāds kungs iedeva viņam ziedojumu, lai izdekorētu dievības. So he was lamenting, the Shila can't take all this jewelry. I have all this jewelry, what I can do with it, how I can use this in Krishna's Tās dārglietas, dārgakmeņus, un viņš domāja, kādu gan es varu šos dārgakmeņus izmantot kalpošanā. The next morning when he went to worship his Shilas, one of them had Un nākamajā rītā, kad viņš kalpoja šilām, viena no tām izpaudās. the Radha Raman manifested himself out of a Shila. Un Radha Ramans izpauda sevi no šilas. So in a similar way, Krishna manifests himself out of himself, you see. Un tādā pašā veidā Krišna izpauž sevi pats no sevis. And everything that exists is a manifestation of Krishna. Un viss, kas eksistē, ir izpaudies no Krišnas. That's why it's said that Krishna is everywhere. Un tāpēc ir teikts, ka Krišna ir visur. His spiritual energy Viņa garīgā enerģija and his material energy are his own energy. In other words, they are he himself. tās ir abas viņas personiskās enerģijas. Citiem vārdiem, tās ir viņš pats.
There's the expander Krishna, who is Krishna himself. Ir Krišna, kurš ir izpaudējis, And there is the expanded Krishna, which is his energy. un tad ir izpaustais Krišna, kas ir Krišnas enerģijas. That's why it's said that Krishna is everywhere. Un tāpēc tiek teikts, ka Krišna ir visur. And this is further confirmed in text number 35 of the 5th chapter of the Brahma Samhita. Un tālāk tas ir izskaidrots Brahma Samhitas 5. nodaļas 35. pantā. Ekopya savrichayatam jagananda kotim yatschaktarasti jagananda chaya yaranta andantarasta paramanu chayantarastam govindam adi purusham tamaham jami. This is a little tough one to translate. Good luck on it. He is an undifferentiated entity. Viņš ir ne no kā undifferentiated, no, jā, jā. Es saprotu, bet nevar izteikt. As, did you get it? He's an Neatdalītā undifferentiated entity. būtība, neatdalītā būtne, neatdalītā būtne. As there is no distinction between potency and the possessor thereof. Tāpēc, ka nav atšķirības starp enerģiju un to, kam šī enerģija piedara. In his work of creation of millions of worlds, Savā miljoniem pasauļu radīšanas darbā, procesā, his potency remains inseparable. viņa enerģija paliek neatdalāma, All the saglabājas. universes exist within him, Visi visumi eksistē viņā, and he is present in his fullness un viņš ir klātesošs visā savā pilnībā, in every one of the atoms katrā no atomiem, that is scattered throughout the universe at one and the same time. kas ir izkaisīti visumā, at one and the same time. He is present in his fullness in all the atoms that are scattered throughout the universes at one and the same time. He's present everywhere at one and the same time. Jā, un viņš ir klātesošs katrā šajā te atomā vienlaicīgi. So what is the conclusion of Lord Brahma after seeing Krishna like this? Un kāds ir tad kunga Brahmas secinājums, redzot pēc visa tā, pēc visa šī teiktā? He says, such is the primeval Lord whom I adore. Un kunga Brahmas secinājums par Krišnu pēc šā skaidrojuma ir, ka tas ir sākotnējais Dievs, sākotnējais kungs, kuru es dievinu, kuru es pielūdzu. Now, I really like this word that Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur has used. I love this word, adore. Man ļoti patīk šis te vārds angliski adore, kuru es dievinu. I don't know how it translates into your language he's translating. Jā, es But nezinu, in kā English, tas, I can say, you know, I really like you, you know. I like you. Angliski var pateikt viens veids par cilvēku, tu man patīc. Or I could make it even more and take it a higher level and say, you know, I love you. Vai es varu pateikt augstāk, es mīlu tevi. That's amping it up a little more, turning the volume up a little more, you know. Tas ir augstāk. Or if I say, I absolutely adore you. Bet, ja es saku, es absolūti That's like- dievinu tevi, tas ir That's all the way to visaugstākais. the ceiling, you know. So it's really nice how Brahmaji says, that Bhaktisiddhanta Saraswati says, such is the primeval Lord whom I adore. Un lūk, tā tiek tulkots šis sākotnējais kungs, kuru es dievinu. When you adore somebody, you're wild about them. I mean, you're just completely enamored with them, totally. Kad jūs dievināt kādu, tad jūs esat pilnīgi kā bez prāta attiecībā uz šo te personību. And that's what Krishna consciousness actually is. Un tas ir, par ko ir Krišnas apziņa. It's not some casual thing, oh yeah, I chant Hare Krishna, you know. Tas nav tā, jā, es skandēju Hare Krišna. Not some casual thing. Nav tāda ikdienišķa lieta. It's intense. Tā ir ļoti intensīva. Yeah, I'm really into Krishna. I'm really into Krishna. Jā, es tieši esmu un es esmu Krišnā. You see, it's intense. Ļoti intensīvi. If you really love Krishna, then Krishna is everything for you.
Ja jūs tiešām mīlat Krišnu, tad Krišna jums ir viss, nozīmē visu. He's not a part-time hobby on, on Sunday afternoon to come and have a little prasadam and have a feast. It's not a part-time hobby. Tas nav tāds hobijs, kad jūs svētdienas pēcpusdienā atnākat, lai baudītu nedaudz prasādam. If you're really Krishna conscious, then your whole universe revolves around Krishna. Everything you do revolves around Krishna. Ja jūs esat Krišnas apziņā, tad visa pasaulē, viss grozās tikai ap Krišnu un pilnībā viss jums nozīmē tikai Krišnu. If somebody invites you to a party and it's not centered on Krishna, you're not interested. Un ja kāds jūs uzaicina uz kādu pasākumu, kur centrā nav Krišna, tad tas jūs neinteresē. Somebody invites you to go on a journey and it's not related with Krishna, you're not interested. Un ja kāds uzaicina jūs ceļojumā un tas nav saistīts ar Krišnu, jūs neinteresē tāds ceļojums. But hey, Prabhu, we're going to see the Eiffel Tower. You want to come see the Eiffel Tower? Prabhu, nekad neesmu redzējis Eifeļa torni, vajadzētu aizbraukt pastīties. I could care less about the Eiffel Tower. Man absolūti neinteresē Eifeļa tornis. But if we're going there to do kirtan, I'm on. Jā, bet ja man aicina uz kirtanu, tad es piedalos. That's what it means, you see. Lūk, ko tas nozīmē. The devotee has no interest besides Krishna consciousness. Kad bhaktam nav nekādas citu interešu ārpus Krišnas apziņas. He sees everything else as a total, complete waste of time. Viņš visu pārējo redz kā vienkārši laika tērēšanu. Shama eva hi kevalam. Complete waste of time. Pilnīgi laika tērēšana. So anyway, it was a very long purport, a wonderful purport from Prabhupada. We're really blessed by that. Bija ļoti garš skaidrojums, Prabhupada sniegtais, un mēs esam svētīti ar šo skaidrojumu. And then we read it in English, and what was it, Latvian? Russian. Russian. And since we read it in English and in Russian, we have hardly any time left now. Un tā kā bija garš skaidrojums, un to mēs lasījām angliski un krieviski, tad mums ļoti maz laika atlicis jautājumiem. We have 7 minutes left. 7 minūtes. For questions. Jautājumiem. Yeah. Харе Кришна. Можете ли привести, пожалуйста, еще какие-то примеры величия Кришны, помимо того, что мы уже знаем о творении, поддержании, о том, как он в Двараке одновременно жил в 16 тысячах и более дворцов, о том, как он убивал демонов. Может быть, есть еще примеры величия Кришны именно в играх, которые он проявлял? Vai Krišnas rotaļās vēl ir kādas piemēri viņa varenībai, ko jūs varētu minēt, kā piemēram radīt materiālo pasauli, uzturēt, vai cīnīties ar dēmoniem, vai 16,000 pilsētas uzturēt? Could you name, are there any other examples of the greatness of Krishna, like greatness, like for instance, one example, he has manifested all these worlds and maintained them. He is killing demons. He is maintaining 16,000 palaces, and etc., etc. So, are there any other? Oh yes, there's many. Jā. They're unlimited. Ir bezgalīgs daudzums. Unlimited. Sarva loka maheshwaram, bhoktadam jagatapasam, suhridam sarvabhutanam. There's so many. He's the best friend of every living entity. I'll tell you one. Viņš ir vislabākais draugs visā visumā. Es jums vienu minēšu. He is perfectly engineering everything that's going on throughout all of existence. Viņš ir pilnībā nomenedžējis, pilnīgi visu organizējis, kas notiek visā esamībā. At the same time, he's giving you full freedom to do whatever you want. Tāpat laikā viņš jums dod pilnu brīvību darīt to, ko jūs vēlaties. He's reciprocating with every single jiva soul at every minute. Viņam ir attiecības, viņš atbild ar katru dzīvo būtnī, katru mirkli. What is that verse? Mataksravam sarvasya chaham hridisthanavishto mataksmatir jnanam apohanam cha. Krishna is there at every minute, he's giving whatever you want. Krišna šeit ir mirkli un sniedz jums visu, ko jūs vēlaties. You want to forget him, he'll give you everything you need to forget him.
Ja jūs vēlaties viņu aizmirst, viņš jums sniedz visu, lai jūs spētu viņu aizmirst. If you want to remember him, he'll give you everything to remember him. Vēlaties viņu atcerēties, viņš jums sniedz visu, lai jūs viņu atcerētos. He is giving a customized, individualized program to every single jiva throughout the entirety of existence. Katrai dzīvajai būtnei visā esamībā, eksistencē, viņš ir radījis individuālu pieeju, individuālu programmu, Fulfilling your desire lai piepildītu jūsu vēlmes. to be separate from him or to return to him. He's doing it every minute for everyone. Vai nu būt atšķirtībā no viņa, vai atgriezties pie viņa. Any other question? Yeah. Dear Guru Maharaj, I keep trying chant holy names all the time. Even I walking, even I eating, fall asleep. It's offensive for holy names, or I have to chant holy names in certain times. So you have to chant at certain times, he's asking? Isn't it? I'm trying to chant the holy name every time, doing anything everywhere, at any times, any places, any circumstances. But isn't it offensive, or should we chant the holy name only in particular time? Krishna says, Satatam Kirtayanto Mam. Krishna Which means saka, you should constantly chant my name. jums vienmēr vajadzētu atkārtot manu vārdu. So when you have time to focus completely on the name, that's the best time to chant. Un laiks, kad jūs varat pilnībā koncentrēties uz vārdu, tas ir vislabākais Sitting laiks. down with your japa beads in the early morning hours, that's the most ideal time to chant. Ideālākais laiks ir no rīta, kad jūs apsēžaties ar džapu un koncentrējaties tikai uz svēto vārdu. And also in the kirtan, that's also the most auspicious time to chant. Tāpat arī kirtanos tas ir vislabvēlīgākais laiks. What about if I'm walking down the street, or I'm riding on the bus, or I'm, chopping some vegetables, Bet ja es eju pa ielu, braucu autobusā vai griežu dārzeņus, Or how about while I'm taking a shower, scrubbing and rubbing, vai arī ja es Should I chant mazgājos, vai es tad varu skandēt. Well, Prabhupada is our authority, right? He's our founder Acharya. Prabhupada ir autoritāte, dibinātājs šīs He's a kustības. Paramahamsa, fully self-realized soul. Paramahamsa pilnībā Why don't sevi we ask apzināsies Prabhupada? dvēseli. Kā viņš? He's answered this question in one letter. Viņš kādā no vēstulēm ir atbildējis uz šo jautājumu. He told 2 boys from Japan Viņš teica 2 puišiem no Japānas. that they should chant 24 hours a day. Skandējiet 24 stundas diennaktī, When they're taking bath, kad jūs esat dušā, when they're riding the bus, autobusā, when they're walking down the street, ejiet pa ielu, when they're doing something with their hands. kad ar rokām ko He told darāt. them to always chant. Vienmēr skandējiet. So therefore it's not offensive. Tāpēc tas nav apvainojoši. That we don't do our japa when not I'm cutting vegetables, like I'm stirring the burfi and chanting my rounds at the same time. We don't do our 16 rounds like that. Mēs neskaitām savu 16 apaļus, kad griežam dārzeņus vai maisām borfiju gatavojot. But beyond your 16 rounds, you can chant 24 hours a day, and while you're doing everything, there's no offense. Bet ārpus 16 apaļiem jūs varat visu dienu skandēt, darot jebko, un tas nav apvainojums. In fact, the more you chant, Patiesībā, jo vairāk jūs skandējat, the more you become enchanted. jo vairāk tas jūs apbur. With what? Ar ko? With Krishna. Ar Krišnu. And the more you become enchanted with Krishna, the less you become enchanted by Maya. Un jo vairāk jūs apbur Krišnu, jo mazāk jūs ir apbūrusi Maja. At the present moment, we are completely enchanted by Maya. Šobrīd Maja mūs ir pilnībā apbūrusi. And therefore we are caught up in karma chakra, Un tāpēc mēs esam iesprūduši suffering Chakra birth, karma. death, old age, and disease, being beaten and slaughtered by the material energy. karma čakrā un mēs dzimstam un mirstam un visu laiku esam pakļauti šīm te ciešanām. We're being brutally terrorized by the material nature. Un materiālā daba mūs brutāli terorizē. But this Hare Krishna mantra, Bet šī Hare Krišna mantra, the more you chant it,
Jo vairāk jūs to skandējat, the less the material energy touches you. jo mazāk materiāla enerģija jūs skar. Therefore, we should chant all the time. Tāpēc mums ir jāskandē Much as nepārtraukti, possible, always chant. kad vien iespējams. Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Ram, Ram, Ram. When you're walking up the stairs, you can chant Hare Krishna. Kad kāpjat pa trepēm, skandēt Hare Krishna. When you're walking down the stairs, you can chant Kad Hare Krishna. kāpjat lejā, skandēt Hare Krishna. When you're driving down the street, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Why not? Why not chant all the time? Kāpēc ne? Kāpēc neatkārtot visu laiku? Become completely addicted like a heroin junkie. Jo esat pilnībā atkarīgi no tā, kā tas, kurš ir atkarīgs no heroīna. Become completely addicted with Krishna, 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 Krishna. Esiet pilnībā atkarīgi no Krishna, Krishna, Krishna. That is the perfection. Un tā ir pilnība. That way you become the greatest yogi. You become a mystic yogi. Un tādā veidā jūs kļūsiet par diženāko jogu, par Having jogu a mistiķu. mystical experience at every minute. Un jums būs mistiskas pieredze ik mirkli. In the association of that amazingly beautiful boy named Govinda. Un ar šo te brīnišķīgo, satriecošu brīnišķīgo puisi vārdā Govinda, Who's standing on the bank of the Jamuna at Keshi-Ghat under the full moon night of the Sharat season. un kurš Jamunas upes krastā pilnmēnes naktī stāv, Kidnaps your mind. un viņš nolaupīs jūsu prātu. Krishna is the supreme kidnapper also. Krišna You ask me ir about his augstākais nolaupītājs arī. He's the supreme kidnapper. Viņš ir visaugstākais, He kidnaps your mind. tātad dzīvo būtņu That's why it's called nolaupītājs. Manahar. He's called Manahar. Manahar. Viņš He's a ir, mind sauc. stealer. Viņš ir tas, kurš zog prātu. He will steal your mind away from society, friendship, and love. Viņš nozog jūsu prātu no šīs sabiedrības, draudzības, That's why one Gopi mīlestības. girl, she warned her Gopi girlfriend. Un One Gopi girl warned her Gopi girlfriend. one Gopi girl One Gopi wanted... warned her Gopi girlfriend. A Gopi warn, warned another warn, Gopi. jā, brīdināja. Ne, I just didn't... Warn, okay, brīdināja. Tāpēc viena Gopi meitene brīdināja citu Gopi meiteni. Here's what she said. Un ko viņa teica? Smeran bangi traya parachitam sachivashtirna drishtim vangsinasta kishalayam ujvedam trandakena govindakyam haritam namitaha keshi tirtapakante ma praksishtastaviyadi sake bandhu sanges divanga. You know the Sanskrit? My dear Gopi girlfriend, Man dārgā draudzene. oh Saki. Ak, saki. Sake means, oh Saki, my dear Gopi girlfriend. If you have any desire to enjoy society, friendship, and love in this world, Ja tev ir jau kādas vēlmes baudīt sabiedrību, draudzību, mīlestību šajā pasaulē, don't you dare go to the Jamuna bank tonight at Keshi-Ghat. nemaz pat neuzdrošinies šajā naktī doties uz Jamunas upes krastu Keši-Ghat vietā. Because if you go there, Tāpēc, ka ja tur dosies, you will see this smiling boy named Govinda. jo tu redzēsi šo smaidošo puisi vārdā Govinda, And he is placing his his flute to his lips in a very poetic, beautiful manner, just like his lips are like newly blossomed twigs. un viņš skar ar savām lūpām flautu brīnišķīgi poetiskā veidā, kā tikko uzplaukuši, jeb tikko iznākuši koka zariņi. And when you look at his body, Un kad tu raugies uz viņa ķermeni, his transcendental body bending in 3 places, viņa pārpasaulīgais ķermenis, kas lokās saliecās 3 vietās, is shining mirdz very bright in the moonlight. ļoti spoži mēnes gaismā. So my dear Gopi girlfriend, Tāpēc, man dārgā Gopi draudzene,
If you want to remain in the wonderful enjoyment of society, friendship, and love, Ja tu vēlies palikt šajā un baudīt, turpmāk baudīt sabiedrību, draudzību un mīlestību, do not go there, do not go there, do not go there. nedodies turp. Because that Manohar, he will steal your heart away. You forget about everything. Only love will be him. No other love will you have. Tāpēc, ka šīs Manohar, viņš nozaks tavu sirdi un tev nebūs mīlestības vairs ne uz ko citu, kā vienīgi uz viņu. Therefore, I can also warn you. Tāpēc es tevi brīdinu. If you have any desire to enjoy society, friendship, and love in this world, Tāpēc, ja jums ir vēlmes baudīt sabiedrību, draudzību, mīlestību then don't you dare ever chant šajā pasaulē, tad neuzdrošinies Hare nekad. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Because if you do, Tāpēc, ka jūs to darīsiet, Manohar will steal your heart, he will steal your mind, Manohar nozaks jūsu sirdi, nozaks jūsu and you prātu. will lose all interest in this material world. Un jūs zaudēsiet jau kādu interesi par šo materiālo pasauli. Hare Krishna, Hare Krishna. Thank you very much. Paldies jums! Srila Prabhupada ki jai. His Grace Sriman Sankarshan Dasatikai Maharaj ki Okay, we have prasadam here to give away. Okay, come and get it. Nāciet, saņemiet prasādam.